Naam. Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, Comores Info, Comores Dunia News. Tosa na salamu, rehma na amani nazimwendeleeni heni mahala ikao ndo mdjihundrao. Ketsina makati hama ndayanu, kapvatsi madziro, makati madziro hama ndayanu ikao ye Komori irengwa itreyani, ngerumwao ha nvuu, ngerumwao ha biswara mbi, yapvo nge bo ngwahipvendza haina wakati mdziro hama ndayanu mdru tsodeshelea mbapvi, wawekao ndo walawa ha mahaba yahe ntsi, minhum mze wahatru Bapale, Mwenyezi Mungu yamlaze pvwemani pvanu yaliyo, ndo beshelea wadjau la Faisal Abdourazak, beshelea wadjau lahe mwananyasi Mutwi, beshelea wadjau la Salim Nassor, nana beshelea wadjau la Gazon, beshelea wadjau la Ayman, beshelea wadjau la Fahad, beshelea la Muslim. Hata he pia wanadamu ikao ndo wangamiziwa ha luha ya kisiasa, mze wahatru Muhsin, na wasaya na wasaya ikao waliswa sumu, wapvitsiwa namna ikao ya uka wandru watsizidjuwe. Sha beshelea wadjau wawekao ndo wafia harumwa she isiwa sha Ndzuwani he siasa wadjau, nana beshelea laho wawekao ndo wadhuriha, walona majaraha, randzi eya moni, ne ya dju yaonehao, yahusu jaraha za siasa, bo ngwahipvendza, ngariwesheleao, no wambia uka Mwenyezi Mungu nawanike unono, beshelea wadjau laho wanadamu ikao ndo wadhulumishiwa emaesha hao ha ubaliliwa Mheshimiwa Raisi Sambi, Mheshimiwa Salami, Mheshimiwa Docteur Ahmed, Mheshimiwa Bobosha, Mheshimiwa hata he pia ikao bo ngwahipvendza karitsuwadjuwa madzina, no ridjuwao ukaya eshu waadhibuo siasa, sha minhum nde mwanamshe hatru ikao hala randzi Ulayani, hahudja yadhure ntsi yahahe, sha bo ngwahipvendza, ye système kedjadjoka yo nyangu, eka idiwaza walo pvondze, bo ngwahipvendza, apvo nge mwanamshe hatru nge harumwa beshelea, ngarimwesheleao ndrondrondro, na homba Mwenyezi Mungu ike, ye pvwa ike na humla, ne ngedjo mrapviha, ha ukaya eno wakati mdru djondjo hanywanyi, no hasi pvontsi, apvo nge ngarombo Mwenyezi Mungu ike pvanu yo imli, mtru hanywanyi, sha kedja mtrafunya. Insha Allah, yariwaswili. Kwezi watukufu, ntsina mada mindji usiku wa leo. Usiku wa leo, bo ngwahipvendza, pvwaroha mwananyasi ikao harenge courage ya usubuti yadjihundre ho masiwani, yahabili maandamano, ha ukaya baishe hamba sitting, ntsudjuwa yo luha yendrini, yo luha yashinda hupvi ye sitting, sha ngaridjuwa ukaya haini mwanadamu yapara wandru waili, reka ngondo wakentsi, reka ngondo wahime, reka ngondo wazungulie, sha ngaridjuwa uka haitsibahi ya wapara ha sura ya siasa, yokaya emaesha ngayo madziro, ye siasa ngiyo ndziro pvontsi dju, apvo nge wo mwanadamu uka wandru wamhonore, wandru warenge mbwana, wasubuti, wazambe yokaya leo e mwananyasi Ahmed Saadi, ho mdjini Ipembeni, ikao haroha wadjau wo mengoni mwa wana waka harumwa ye Ulayani inu, washililia ze famille, washililia ze hazi ndjema zaho wakanazo, wadje wambe ngwahozwao ne ntsi, ha hwenda wasane waone izo wadjoshinda wasaidie ntsi. Wa imma baanda tabu zindji ngazipvirao, baanda yaenda yaona Raisi Azali yahiba, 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 sha pvahanu yatsohiba, sha tsingo renga ha nvuu yanike mwana, zimdjuso pvanu ili yamba yakshe. Pvolo mwidzi tsoka mwidzi. Sheke pasa pvapvaha udorudi werenga tsena isha hatru ha nvuu weripvo hadja wenika owana haho ne famille. Ngaridjo djusa shetsu pvanu rilio. Apvo nge ika haku. Tsiruhani nde hazini, pvanu tsipvaya ngammonao, tsipvaya mwendo hazini. Sha baada ya tsidungu ye video yahahe yakaupara e madhwamana wontsi pia, yakopara e Komori pia, randzi zisiwa, mabavu, midji, malaho, yokaya wanadamu wamwengariye le 15 août ho mdjini Mroni, ha hwenda waonese utukivu wahahe, wahao ne siasa ya Raisi Azali, apvo nge ika haku ni mshangiriye, en tant que mwana Mkomori, ne zihundra wo, owao, ikao ndo amba ngona moho ko hafa wosa wafu, sha bo Mngu ahipvendza owalona moho kwatsi hule no ulwa ya wafe, ika haku nirenge ze mimbari zinu, nipare wajau, bo Mngu ahipvendza, nipare emashama ya siasa. Hukaya leo na mi ngamwendjezo za saya. Leo mayele ngondo yashindane na mayesha. Apvo nge ngarundro rarambuwe. Est-ce que Mwinyi Baraka, mtole nidjivumbue mimi, hauka wendji wahamba uke mana utsoparo moho nyindrini, ngamdjivumbue heni hali mndru adjo hamba uke mdjomba hangu, ye mbaba hangu, ye kuze wa hangu, ye heni mndru adjo hamba djo mafusha mtole nimvumbue, ili mwono kaya pvanu karutsina ori mriao, sha yanu mastehi kari bazazi hanyu. Apvo nge, ngariparo Mwinyi Baraka. Yokaya, bo Mwinyi Baraka. Leo ndo ridjo hona ka we handza siasa, we handza mayele. We handza siasa, we handza mayele. Ngodungo wananyuho, usihe, ubalie parti politique yaho mse Moroni. Mwende mwaonese udutikivu wa ezi pviro pvontsi dju, hau mredje mwende mwadunge mayele. Ngamparo Kiki. Kiki, bo Mngu ahipvendza wajau, leo ndo ridjo ka uone ka we handza siasa, hau we handza mayele. A we handza siasa, we handza mayele. Hauka ngaridjuwa ukaya, le 15 ile mayele ngayo mendji. Apvo nge wanadamu ngwadjo ka hamba uka na ndo rale mayele randzi. Yo haki yahanyu, ngamdjo djwenda mwadunge mayele ba zendzangizo. Ngarono wadunga Azali wo kwatsi ngo mdunga hamba nyama. Heni pvahanu pvwalo nyama. Ngwaparo ziwani wadunga na, ruru, wapvaye bize djuba wende. Waparo hula, ruru, wapvaya wende, ila nde nyama, watsungo hidunga. Apvo nge, yo sawa pvanyu. Enga mdunga obo Kiki, ngodunge nyama ne mayele, au ngwengario Hamada Saadi, mwende mwambe tsi haki. Abdou Soef, bo Mngu ahipvendza. Ngodungo emayele, hau ngodungo emayesha. Ngodungo emayele, ndo ale mayele, hau ngodungo emayesha. Yapvo, bo Mngu ahipvendze eka ramba Abdou Soef, ngaridjo dzamba kwa Salimu, Docteur Salimu. Bo Mngu ahipvendza ngodungo emayele, ndo ale mayele, ele 15, hau ngondo adunge mwananyaho mwende mwadai ze haki zaho wanadamu. O, mze wahatru, namdoneshelezi zao, ba pvanu, owendji sangano no wadiwaze emadzina, wo yaka kandida wajau, ho Singani, Burhani. Ye Burhani ngofanyo. Ye le 15 ngofanyo. Ngodungo emayele, ndo ale mayele, hau ngodjo dunga owanadamu wende, mwende mwashemeze. Haukaya ngaridjo kaya eka kamdjadja, yotsuka pvo nyi kamdjadja haukaya ngamriyao, kamtsuriya Azali. Kamtsuriya Azali, pvanu beshe mtsopvira dakika, mwende zanyu, mwende mle mayele. Sha ngaridjo kaya eka kamdjadja pvo mwono ke mayele nde yalo muhimu, pvontsi dju rahana emayesha yaho wa Komori. Apvo nge, bo Mngu ahipvendza. Eka ri mwazani nyontsi pia. Nyi mwaka makandida juzi. Sha yapvo ketsu sababisha. Ike karitsu pare madhwamana wa Ndzuwani. Emadhwamana Ndzuwani. Walona mo, oka pvanu heni mriye dhwamana. Pvanu heni mriye dhwamana. Wanyu mlo Ndzuwani hoho. Ridjomba tsimpaka ikemba mwa Ndzuwani, tso, djo ikemba mwa Ngazidja au mwa Maore, au mwa hapvi, mwa Mwali. Msidjwamba leo mwananya Ahmed Saad, ahiri wa Komori mba lazima wanu wadjimanifeste. Pvapvo leo risi profite le 15 août, rimdziseni mba be wanyu hanyu kapvutsi kapvwapvihwe zilo, tsi nde mhafili hao na uyo, kamtsonda harina yi, kamtso manifeste. Pvanu yo tatsi mpaka mla muhe Ngazidja. Pvahanu pvontsi mlo mtsodjwa manifeste, neka mwa Mwali, mtsodjwa manifeste Fomboni. Mwahika Ndzuwani, mtsodjwa manifeste Mtsamdu. Vavo ndo muhirani tu mba vani idée, yo idée muhimu. Madhwamana wa Mwali, Fazwil, vaseni wawe kusi gouverneur. Vaseni udja ngo wono izi ndrongo halo zaka juzi, vo zuzi, ngo wono na halo ziliho leo, nge wono namna ziliho miheso tsena. Ndrongo kasibuza. Vavo nde uhambia amba Fazwili, vase ehe, apvasa vani ngo wono djedje zindrongo. Hali hu usira wandru wende wa manifeste, au wawe ngo wono mba borwa mbaki tu namna iyo mwahimsalimu nde Azali. Vavo, wami nge huvumbuo mana wede mndru nidjuwa mba nge fanyo siasa wawe na, mana taki ikililwa ilishi. Ha, we yakotsaha pesa za hapara, wase na para maduka yahe na nema yahe, vo vase nkasina shughuli na siasa tsena. Be nge mhambio wawe na nyaho, amba vase ni vo kamsi harine pouvoir nganyo wandru ndrini. Hali hu mtsodjuwa mdjidailie de wanyu nga amba zanyu zikiri, au msilinda siasa tu idjo muhirani. En tout cas, le hazimwana mba, ilazimwana mba wandru wadjuhe pia, wa manifeste, wanyisedze utungu ulo harina intsi, mana ndrongo zinu kazino djuwa zaka namneni daharia. Ama watukufu, ama ndeli nonesao, yokaya e mwananyasi Ahmed Saadi, ikao nde ya djuse mouvement inu, imana namsaidia, nipvezeni zihabili pvangu, ndo katsira mbo kaya, woyi mwananyasi ikao, woyi nde mwangu physiquement. Woyi nde mwangu physiquement, yani, woyi tsi mndru ikao ngondo ha mindru mili, woyi ngondo ha mindru miraru hata mine. Ngondo ha mindru miraru hata mine. Sha haono ka inde ntsi yahe. Eka Azali ngudja mrwariye na mrwariye. Eka ngumuuo na muuwe. Eka ngumfungo na mfunge. Sha le 15 katsuba ze hanywa hahe, ngonde yambo ka ça suffit. Apvo nge haturuku e mayele yalo ndahupvini, yalo ipvembeni. Apvo nge ndo pare mashababi. Nimwambie nukaya, bo mashaba. Ye Komori yo ya hanyu. Ye Komori yo ya hanyu. Yeka kamdjaonesa alama a Raisi Azali ne famiyi yahe, yokaya ngasina wakati ngaridjo hutowa wani yapvo. Bahi kana humstehini. Ngudjo djuono ka toujours ye mfaume. Makati ikao ibidi Raisi Azali yaelewe ukaya pvanu yetsi mfaume sha ye mrumwa. Apvo nge ngani mparoni ha wendji mashababi. Ye le 15 août, rengare Ahmed Saadi, Moroni, rende rambiye Azali ukaya abuze ndrongo rendao tsi haki. Hata mpaka nda yapvo yo nde message ikao tsikandza nipvehe na utosa, urande hommage mwanama Ahmed Saadi, makati ikao bo mbwa hipvendza hama nde heli nazamba, woyi nde mndru ikao physiquement nge mwangu ndrondrondro, no yandzo ya gupviye. Ha? Mbu ikao sha ngudjihantsu kabaishe umwiya, sha epvanu zabakisha pvanu hindrini. Azo kana mozadje, eka mwanadamu esa holwaya, apvo nge, watukufu, ntsokandza juste nipvehe e message iyo, nipare madhwamana wontsi pia nwambiye uka tafadhwali. E mayele, ze djamfari, ze tsidjindo, pvihe pia. Warambuke nde ntsi yahao. Wekozize. Warambuka pvala waparo ka madhwamana. Wakomori watsi wareme mbuda. Wakomori watsi wareme mbuda, hauka pvanu Wakomori ngwadjo henda hata makati mndru ngudjo tukiwa. Eka mndru esha mndru le dzina lahe livumbulwa, no kalitsuone ha trengweni, sha trengwe tsingoni ha mayele bahi. Wanadamu ngwadjo kutukiwa. Yenye, yenye. Almuradi eka kamdjadja harumwa e Azali ngudjo mfanyilani e maandamano yeye. Eka kamdjadja harumwa e Azali ngudjo mfanyilani e maandamano, ka yeye kanenda harumwa e mayele, nge yapvo, yadje, yende harumwa e maandamano ye yahahe, yamoneseni yokaya, abuye ngufanyo. Hata ngufanyo ziyandzao. Hata mpaka nda yapvo kwezi watukufu ngamdjo hunisamihi, eka mniono katsi mkazizani miwani randzo usiku wa djana. Tsimwambiyani yokaya inu tsi upvendza, sha linu dzitso ikao li minyi hamna hindru mtiti, lizimbi, apvo nge ketsi hako kani nipvenue surwa ya ndziro rahana zinu mzionao, zidjo mshangazani, nde mana renge miwani inu, nakaza ha ubaya le dzitso ikao ndo lona taabu na mushkila. Apvo nge ntsokotsani mtsahe ni samaha upande uwo, Ukaya ngapvo wanadamu wendji ukao, eka ngwarongoa honesa ukaya kerupvo eze miwani, ki respect, sha tsikaza ha, ndjakaza ha turu, sha tsikaza ha unono, na ubwandaza, eni mdru atsitsoona, uka pvanu mdru ngena dzitso firisi. Watukufu, hata mpaka ndapvo, ndo mlahani, rimwambieni uka ngaridjo onana hunu duniani. Na akhira ngaridjo onana eni zidjo umbwa, ha ukaya, opvanu, wendji wamba uka ngwariya uhufa, si karitsu iriya hoka hata pvanu rilio pvanu ngono ripasha gari, karitsu djuwa ho rendao. Sho uwo mdro. Sho shombo sha mdro. Si karitsu ira hoko pvanu rilalao, halaka ngutsodjo rukuna djaritowa. Yapvo nge, sheke pasa rirambe, ezipviro pvontsi dju, ezihundrao Fatima, arombo Mwenyezi Mungu na Archimède, na Bobosha, arombo Mwenyezi Mungu, insha Allahu, waelewe ukaya sabu zinu, inu kamata dinu, tudani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.